Hello, nabonchauvin Sana Khang Hinkho YouTube channel a kahin lemkit in, kei kamin Thangtouthang ahin. Tuni video kahin bol ding hile house tour, insung kahin vetsah ding ahiuvin, hiche in hi Pa Lunminlal te in ahin. America US a umnau hi kum sot thim tan, chua hi in athah ana kichoh u ahin. In lentah, in loupi tah akichoh jeh uva hi, a in u hi a house design chule a insung u umdan, lupna ijat um am, bedroom lupna ijat um am, chule bathroom ipi um am, asung hoitah a, detail tah a kahin vetsah ding ahiuvin, hiche hi apam lang ahin, lai hin garage aumin, gari parking ahin, chule amalang hin van hoi, van hoi tah in jong ajem uvin, pahcha atu uvin, chule apam lang hin touna hita, jingkah nilhah a, chadon a, seidam kihuilha ding ti ham, lang hin touna hoitah asem uvin. Hilai hin pahcha jong akitu uvin, lai hi aveng sung u in, hiche hi amaho leikai, taote amaho veng ahitai. Jinx kiti hi Tulsa dinga veng khat ahin, Jinx langa hi eimi tamin, eipao tho vang tampoi, hijongle sopi ho Chin, Tedim Chin lang ho, Zo ho, Burma langa kona ho tama tam ahiuvin. Ok. Tuni ibol dolna pen u, tuni kibol ding pen, house tour, taote insunga vale le bol taote insunga kahung vale le ding. In nei ho toh kahung kimuto ding, in hi ijat napeh u ham, ijat man ham, chule insunga hi bedroom ijat um am, mipi ho vet nom ipi um am ti ho hi kahin vetsah ding ahiuvin, lhungkei na veuvin lang, chule ka channel subscribe bol ho lungset tah in subscribe neibolpeh uvin lang. Share jong tamtah bol uvin lang, subscribe jong neiholpeh uvin lang. Chule alhungkei na veuvin tin kahin temin ahi, tun asunga lut tau hite. Jingkah pha u Kim, kahung kei jep ta he. Ama in neinu hi. Insung ilutna hile, hiche hi in u kipat dan hi. Ale. Pipi na le in neinu toh tour bol hon phadi dan hin, ama hin, aban ban in seipeh phadi dan hi. Hung o Kim, ban ban hung sei na hi in um dan ho na. Ha? Nang hung nang sei lai bed lai, lai study room ahin, lai dining ahin. Hello pi, hello pi. Ta hi in neinu toh. Ahile u Kim, khat in hi na, in hi ijat napeh u tai, ijat man tai? 340,000. 340,000 na. 340,000 chu ijo phat le. 2021 a kachoh na. 2000 ning kum a nachoh. Kum khat lhing talou ham na. Kum khat lhing ta. Kum khat lhing le tan hiche hi nachoh uva chu Tulsa dinga ataman tam pen nai mi uva dinga na. Kachoh lai uva. Lai in hi kachoh uva chu taote. Kio hi. Kachoh uva chu eimi ho dinga, eimi ho in a dinga man tam pen hin. Tu vang ha sanga tam um tan tin na. In man tam tam le eimi ho dinga tam loi pen ahin. Ijing kipapi min, hiche a hi tunia hi, ipi a chu vlog kabol ham tile hin, in a ho hin, America a in ho hi vet nom u na, in design ho tabang ham. Tua vet nom jiu chu. Na, hia chu, naho in jong hi, in man tam tah le, in kipapi um tah, in hoi tah a chu vlog ibol ham ti hin na. Ahile u Kim, lai hi ipi room ham le? Lai hi, amaho seidan chun office room atiu a, ahivang keiho hin play room a kabol u na, chapang ho kichepna room. Lai hi chapang ho kichepna. Mi kang ho vang hin office room a nei, ei la office tou ding kim lou hian. Tou ding hian na. Ok, lai hi room alen thouvin, chang hi, lang hi kot um in, window um in, kot jong um kit lai hi. Tua hi chapang ho dinga, chapang ho kichepna room ahi e na. Exercise bolna na chapang ho. Ok. Lai hallway taote. Aban hin le le. Lai hi dining room, an nehna na. Lang hi tamtah ve bu kaneh ta second jong. Lai hi dining hall, dining table um in, akom dunga hin van hoi tah tah decoration abol uvin, avan hoi lheh jeng in, ve uvin lang in langa tabang abol thei uvin adei uva hi dining hall um dan hi. Ok, abana chi phei la hen. Lai hi coffee shop na. Lai hi breakfast alhangpia breakfast abolna coffee. Sipi ta hong le? Chi hi. Bu hon na ham? Hilou. French fries ho, chicken nugget ho kibolna na. Oh, kikang talou na. Kan ngai talou, thao vat talou na. Mi ho khangtou ta. Eihon price hon thao kibol na la hi a. La hon closet amin cha hi suhtheng na ho coffee ho na. Coffee ho la kibol na. Coffee kisepna mun hi in. Lai pi kit ta le. Lai hi thil neng neng. Chapang ho snack koina. Lai hi. In langa di, lai wall mak neo dat na. Thil neh ding cha ding ho. Stock room tao ten na. Soi stock room hi in. Okay. Ko i kha le. Oh, automatic dan hi. I hon le kivah, i kha le thip dan hi. Lai kitchen. Lai kitchen ahi in, kitchen hi veleu chun, jat chom jat ahi in na, mo um dan hi, lai hi tile kitchen koma sink um in, lai hi kong sopna hi na hi in. Ahile, si kitchen hi ta se four stove li na. Si hi pi ong le kem. Oven na. Oven. Cha hi ipi na sem ji am alhangpi a? Ken alhangpi a hi, in langa sagop kinei, kidu hi a na, bongsa ho, sagop ka sukop na na. Okay. Bang khat khat le biryani ho ka bol ji. Oh. He tiu khat chu U Kim hi mi hon, bu hon thi mi hin. Ahile U Kim biryani hi na, biryani hi. Burma langa na, Kol langa kisem na, Kol langa um am? Kol langa um, ken ka bol dan hi, Kol lang tah dan a ka bol na. Ahivang kibang bang chu la India te kibang na, India lang hoi le masala ho tam jep na. Kol lang ho hin dei behseh lou na. U Kim hin ama hi bu hon them ahi in, i khat, ipi, a thil sem ho hi jat jat a sem jing ahi in. Langa mo venga hi eimi ka ina ka sei banga chu eimi tile ei pau tho vang a tam pon na. Kol langa kona hung Zomi ho tam in, amaho hin kin nei teng u le hin. Home a nan chu neh khom bol teng u le hin U Kim koma hi bu an ki order ji uva, ama hin a sempi a, amang phachom, among phachom ta tui ji hin na. Me hon, bu hon. Ama hin home catering a bol ahi, a bol ahi e. Lai kitchen ahi jing in, le a koma si tile sink ahi in, lai hi, khu langa dining hall a tou tou lang lai dunga breakfast bolna thei hi na. Si hi kit le la oven ahi tan na. Microwave. Microwave, microwave ni nei uvin. Microwave ni. Tu microwave hom in. So, box ho chu la alhangpi in am so ke na. Lai dunga hi neng neng ho koina hi ti in. Fridge song hi la, na fridge hi ita iPad na bang jing in. Oh. La tho kihong thei tablet na. Oh. Fridge song hi a tep jong hi dan hi ama pi hi. Ka mu khat lou chu la ke ya kong vang a. Ahile, hi tei lou a, ipi pi dang um am, si a hi kati chu, dai control um am. Fridge control na um am. Hi na chu te ka na bazar ho kai le, te. Ipi va nam ti le, hilai a, i phone a kona kive thei. Oh. Hilai a na. Acha, acha. Camera um na, hilai a. Sai camera um na. Camera khat ni thum. Acha, acha, acha. Hi asunga na mu thei dan chu na phone a kona. I thil e asunga. Ai khat na hi le. Ka fridge a ipi va nam ta. Walmart a kona kigal vet thei na. Impressive. Ka he kha lou sa kin ji chu. Ahile, sana khang kihol le um ji ba. Um na chu. Sana khang ka hol ta diu te. Kei channel na. Kei channel hello hon sana khang hol hon. U Kim te na bat lou dan ni ve kam hung doh hi be jing e. Oh, si kei channel ta na. Si kei channel hi in. Ya, chu channel lut ding, subscribe na bol ding hi in. Subscribe, sign in na bol, sign in na bol. Si hi ti le login na bol ja chu ki um thei hi ve ta. Okay. Okay. Som khat na khungai nang sang kingai in ti he. Ale, abana hi ti le living room ahi tan na. Fridge khat lam kit ni. Chevang hi sa ho. Si hi lui ta lo ham a? Ola tha na cho ham. Sa ho kikoina. Wow, sa ho hi, inja ka se manga chu Kim hin, ama hin bu le me ho na min a order ji hin na, sa dinga chu stock kibol hi e. Si hi, Walmart na cho hai na tha thu ham sa hi. Chi ka kitha thu. Oh, langa hi America hi kiwan ei ma sa kitha thu jiu hi Walmart ho cho lo hi la. Lai ti la living room hi ta in. Living room dan hi ve vin nang, design pai hoi na sa abang. Lang hi phabilai ding le mei tina hi in, lai mei tina na. In chu le lai hin Naomi, Naomi piano Casio tau te, ama hin piano a zil hi in, lai muna hi ma piano kisim ji hi e. Hi ya man tai. Chi hi 1400 ka pe hon chu. 1400 na. Ka cho na. Chi hi keiho, khat music director pa, pa ni min thang Andrew to cho hi in. Ahoi, ahoi hin, 1400 jin langa ding lakh 1 val ahi tai India sum a. Kolanga vang ya kiam pe poi. Si hi common room, living room chu hi in. Si lai a touna hong hi, iti ti kibol tam, abang le lum thei, bang le sal thei hin na. Khatvei nan bol thau kin. In la ko mai thei ta ne vang ki in la ka mu kha lou hin na. La ko a bazar ma hi in ta hi. I ta su ni mai mu thei ti na hi e. Su na kichol lou ai mu. Bon si thei na, kichol lou thei, lang nei thei ta bang hi in. Lang ngam chu ta bang ve ve. Alang ni ni a si hi in. Si hi common room ahi tan. Bedroom vet da, bedroom vet da le. Vet thei chu. Ngo ning pui kit no nang ba ba ni sei ne. Kei chu nom da ka jao lo kit ta. Wan jao sin ne. Okay, ka master room a ka ning kit ta. Okay. Wow. Ka master room e. Master bedroom a hi mi tamtah um thei hi la. Mi sia theng lo, tunia hung ding sia. Hello, pi, okay, mi theng mong mong e chu. Na, chapang tamtah ani vang va hi. Theng mong mong o, pachat na ma um hi in. Si master bedroom. Si hi master bedroom ahi in. Chai master bedroom. Toilet ahi in. Chai hi ka closet. La hi kisilna. Si bai na ta. Sunday si nang smart ka ti hai ta kisil theng na. Si pi kita ong le. Shower. Oh, lang shower bol na na. Si ti le, si hong soi ta hi la. Soi thim ta hi. Song ni um le le kit na. Chi hi ka pa wa, chi hi kei. Oh, chi hi pa lu me la la, chi nu ki ma dan hi. Wow, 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 wow. La hi closet. Closet. Almirah dan ta hi. Ipi na ti ma kol langa ko ta ho ta bang ho hi. Kol langa ho. Kon koin ho ti na ti ma. BU ka ti. Oh, phai langa kon almirah ka ti. Almirah. La hi almirah hi um. A kitu thu kana hi tai. Soi jo si ban nang smart jing kai na ta. Oh, impressive. Jat ban. Nam ban. Numei ho. Numei ho a. Numei ho sana. So si se ki ong le kin chen ta hi me. Numei ho sana. Lai chu master bedroom chu le attached kibol bathroom ho hi in. A design pa chu focus bol ve nang na, hing sa dan pa chu. Langva um hoi ta banga um ti ve ve nang, hin langa ve ho na dei va hi le, na copy na bol thei u ahi e. Master bedroom a kona pamlong lampi um tho na. Pamlong khat ve ga si te, a ban na chu khat. Lang hi ti le backyard na hi in, in nung lang. Kitchen a kona hung pot thei hi, lang khat hi la, si wa si yang pha ham. A pha na chu. Sang san koi kit hana. Sa vang in cha ka koi lo na. Oh. Si extra hi in. Tham khat na bong a tam jong le cha koi thei ti na hi e. La hi barbecue ho ka bol jiu hi in. Si barbecue sim na hin ta kikhu hin na. Si te la hot tub hi in cha hi kisil na thei hi in. Ta vang kimang lo hi in. La hi tui kilha a, tui kisulum a chapung a kisim diu hi ta bai le. Lang hi fireplace um kit nin. Anung langa hin. Mele bol kit nin u Kim hin. Um tam atam in langa hin. Um tam, um tam chule malcha ho um in. Halhang pi a langa hi eimi nupi ho hin tai hu na bol hi in don tom langa hin na. A bana hi tile in chom ahi ta in. Veng sunga in chom ho ahi ta in. Si hi nung lang um dan ahi in lai thingkung khat nom hin ka puh lhu lai tai. Ale, a ban si kit nu tin. Ta chu master bedroom i chai ta vin. Ta hi master bedroom a kona chapang ho room vet vet kit diu hi e. Chi Marcy. Ha? Marcy room. Okay, kei ka chi ta. Chi hi Marcy room hi. La hi Marcy a len pen nu, ama a len pen nu hi in, na mu mai thei u hin. Ama hi chi thei lo hi in, handicap ma hi in. Ai vanga Falafel YouTube channel vanga nei. Bol thei kam tin lam chang chang bol jing hin ma hi chau na ma Marcy pa chat na ma hi in. Marcy closet. A len pen nu room hi in. Si hi ma closet na hi kit nin. Vatang u, u Kim hi i ang lo ai ta banga kitup ana bol ha. Tuni vlog bol jing ji ai di poi ta lhang pia ma hi. Phal mong mong ahi e. Ahile, la hi bathroom ahi in. Bathroom dan chu ve ve nang. Marcy room ta hin, naote ho room hi kichi mat thei hi na. Si hi, hi in, a bana hi. La hi Len ho to. Chi hi Len ho room. Chi hi Naomi lupna na. Okay, Naomi hi, ama hi, Naomi hi Len ho noiya chu na. Marcy noiya hi Len ho hi in, mi upa. Ama hi, si hi. Hello, Lenho. Ama hi Lenho ahi in. Hiche hi Naomi ahi in. Amani bedroom chu lai ahi in. Ahile amani closet jong lai um kit in. Lenho a ka mut ahi. Numi vang ka nei bou e. Lenho hi chi bou se e, pasal ho hi ban. Lenho in khat bou nei a, ma Naomi in li lang anei kit dan ta hi la. Ai pi si le. Numei ho hi von tam hoi ji hin na. Hiche hi naote ni, aneo te ni room ahi in. Abana hi le. Chulai hi le, chapang ho diaper na. Diaper mong mong. Amaho damlou hi jeh uva chu diaper ho. Damlou ti le, chapang ho hi, Mercy hi in, Blessing na, chule Lenho hi amaho hi damlou hi uvin amaho hi diaper ho kiha man ahi uve. Koi ne. Hiche hi ti le public a tabang ahi in, in a kholai leng hon ka man jiu na lai hi. Dang vial dang ka tuai tai kei. Lai hi in. Hiche hi, hei le laundry, von sopna. Chule chin mei hung va hi. Te, no, LP automatic ngan hi ka. Hiche von sopna. Na von sopna, na von sopna hi man tam di hol na, okay. Ani ta, 3000 ka pe na. 3000. Oh, lakh ni man di. Ni na khat, ai lakh khat man di nai tai. Lai von sopna hi in. Hiche hi kisopna, hiche hi asuhgotna na. Hiche hi washer, hiche dryer. Lang sink um kit in, koi tabang washing machine mang thei lou, mong mong ma lai hi, surf to a khut na sop ding tina hi. Lai ta kin koi kit washing von um kit. Microwave khat um kit. Oh, von sop pe na gil kilam jong le. Bu su sa thi ti dan ahi tai. Lang hi pi ong le kin. Glass. Oh, inja glass, pama kona glass ka kap pen chu pat manga si hi. Lai hi gari thum tabang ngah thei hi in aneo ho, amaho hi khat bou ngah uvin, langa khun chapang ho, kitolna ho, cycle hi in, chule trolley ho hi in, chule anam kim na, langa tugo box ho, so ho hi e. U Kimin bu sim ti ngai la khu pek nga bol ji a. Surf a bolna hi in, hiche hi garage hi in, garage lang hi, lang hin fridge khat um kit in. Hiche garage chu la lhangpi a, hiche hi jeng in, ahile, abana hi, aban chi kit in, inchung lang. Inchung lang hi le, movie hall na. Inchung lang. La kona hin potdoh ahile hin, hiche hi injo a, alut lang chu kit ta in, hiche hi kot lang ahi in. La kona i hung nga hile, amasapen a hi, lai hung kilhung a, jet lang a i che le kitchen kijon. Lang a i khei ahile, Naomi toh Lenho room ahi in, chule laundry ahi in, bathroom ahi in. Abana hi i che be kit na hile, living room, vel a i lut na hile, master bedroom, i khei kit na hile, Mercy room ahi e. La kona hi, i kinung hei ahile, kalbi khat hung um intin, la i kaltou ahile, theater room, chule guest room jong um ahi e. La hi, vel, jet lang a hin, peleu chun, theater room ahi in la hi, family a movie vetna, a min aman ahi uvin. Nung ha pung 10 lai pi la. Apung a battery kichai. La hi movie hall ahi in, cinema hall a sum leu leu a ka sa ngai mo hin. Pha, pha, di, di, pha, pha le hin. CD ho a kila uva. Sa hi movie vetna hi in, si webcam ahi in na. La hi keiho jong, gol ho jong khat vei to chi di kati le ka bol lou mo kei uvin. Khat vei to ka chi diu ahi in. Nom sa lou, nom sa uva le comment hin bol uvin ahi ne mo in hi. Abana hi le guest room na. Guest room. La hi jin nei ti ngo lai film sa jiu hi in. Closet jong um in, lai bathroom. Injo a, khulanga kona. Hiche hi. Hiche hi. Lai hi movie theater a kona chu lai kilut thei hi in, bathroom um in, chule kitchen a jong um in, shower jong la thei hi in, bathroom ahi in, langa hong kilut thei kit hin, two way hi in na. Chai lut teng le hin, chai hi lock in bol a hile, la kona hung lut thei lou ding tina hi in, la kona lut na hile chun, lang hi kam ding, song hi tai close bol a, si mi le hin. Pama kona mi hung lut thei lou ding safety tina hi e. La hi bathroom dan chu hi in. Aban, lai guest room chung alen khop se nin. Closet jong akoi uvin. Lang hon vi hoi ta um in. Tam khat na lai muna hung geh ho alung halam jong le la khu tua. Window a kona kingaisi a mamau thei tina hi e. Okay. Chi chu hi ta in, light, no. Light and off now, Kim. Okay. Chi chu guest room ahi in, guest room to theater room na hi, kiman ahi in. La hi, blessing kito su a, ato ta su jeng hi. Chi chu hi in, U Kim te in hi. Haokip house, Haokip family house hi in. A in sah dan ve leu chun. Ka video ve ho hin, abang loi hin house design in kisah dan vetna la kona hi in sah ding lunggel jong um, chule nupi ho in insung setup dan, insung a thin dan ho he vet nom u hi in, kitchen a thil kikoi dan ho, chule common room a thil setup kibol ho, decoration ho he vet nom u hi in, si tile family photo hi in na. Alen pen pa in nei pa hin. Akoma ka loinu hi Sweet Han hin. Noiya ho hi langa si hi haning pen a si Mercy. Ama hi alen pen hi in, abana hi Letho. Letho noiya hi Naomi, Naomi noiya Blessing. Cha li nei uvin. Amaho hi pachat um tah ahi uvin. Family kinepi um tah, lungmon um tah ahi uvin. Jia tuni in hoi tah cho ji va hi. Mi tamtah na mu ding, chule in vat a, in si in a kona mu lou thei chu in setup kibol dan le in um dan ho pa hi na vet uva, na thau ding le ta kan bol ahi in, chule kipapi um hi tabang in hoi cho ji va hi U Kim teni nupa pachatna le kithangatpi um in, hia chu i in u hi mi hon tamtah mun ta kan bol ahi in, hichun ave jouse na chunga kipa thu kasei na hi e. Chin, a vlog ahung sao ta in, kei jong ta hilai kona hin tohna kache kit ding ahi in, pung 11 a kalhun ding ahin, minute 7 bou kanei ta, kei dei ta. Tuni vlog ahung sao jep ahi in, ipi jeh ham tile hin, abon a kabol ding kabol jeh a chu, tamtah hi ka cut thei lou ahin, hichu sao lheh jongle na vet chai jeh uvin kipa um in, hichun vlog adang kan bol kit kah seh in, damsel uvin lang, hitabang house tour, hitabang house tour tile insunga, insung vetsah ti taute, eipao sei dinga, hiche hi kabol in, abana kabol in dei um jong hin sei uvin lang, America sunga um eimi nahet ho um jongle hin sei uvin lang, koi jongle sei uvin lang, koi sa. CCTV. Nei pa in vet uvin lang, camera kona hi. Tulai hi mi hi khangtou mong mong ahi ta, insunga kimo bol thei lou hin camera in vet na hi, in nei pa in. Gu thima macha bol thei lou hi kim lou hin. Oja tua hin, in, no, in, vlog kahung bol ahi e. Vlog kabol a ta kachai ta he. Lai kona hi nei pan, ato a kona hin vet na hi insunga. Hei, hichun kipa um in, kasei banga chu America um, koi tabang in vlog bol in deisah uvin hin sei uvin lang, abana in bol kit diu hi in, hichun tuna ding chan chai taute, nabon cheh uvin. Bye bye. Thank you.